Bienvenido, bienvenido a este espacio y bienvenido a descender y bienvenido a esta hora silenciosa que te pertenece por completo. Antes de comenzar, tómate un momento para acomodarte. Deja que tus hombros bajen, alejándose de tus orejas. Deja que los pequeños músculos alrededor de tus ojos se suavicen, del modo en que una cortina se suaviza cuando el viento que la empujaba por fin la suelta. Deja que tu mandíbula cuelgue un poco floja para que tu lengua descanse tranquila detrás de tus dientes. Siente el peso de tu cuerpo allí donde se encuentra con la superficie que te sostiene. El colchón, la almohada, la manta sobre tus piernas. Siente cómo el mundo ya te está sosteniendo. Esta noche no tienes que sostenerte a ti mismo. La cama lo está haciendo. El suelo bajo la cama lo está haciendo. La tierra bajo el suelo lo está haciendo. Todo lo que hay debajo de ti es paciente y firme y no te pide absolutamente nada. Toma una inhalación lenta si lo deseas y una exhalación aún más lenta. Nota cómo la exhalación siempre resulta un poquito más larga que la inhalación cuando la dejas ser. Esa es la forma del descanso. Esa es la forma que seguirá el sueño. Esta noche vamos a visitar un lugar que se mece a la deriva. Un lugar hecho de sal rosa pálido y corrientes tibias y largas cuerdas esperando a ser ablandadas. No tendrás que recordar nada. No tendrás que seguir el hilo. Si tu atención se desliza y se pierde entre una frase y la siguiente, eso es exactamente lo correcto. Para eso estamos aquí. Mi voz será simplemente una pequeña luz en la habitación y podrás acercarte o alejarte de ella como quieras. No necesitas imaginar a la perfección. No necesitas ver cada detalle. Deja que las imágenes sean suaves, como acuarela. Deja que se disuelvan cuando quieran disolverse. Deja que regresen cuando quieran regresar. Suelta el día ahora. Cada pensamiento que todavía te tira de la manga, déjalo derivar hacia el borde de una habitación amplia y silenciosa y déjalo esperar allí. Seguirá allí mañana si necesita estarlo, pero no esta noche. Esta noche puede descansar, como tú estás descansando. Y ahora, cuando estés listo, deja que tu respiración te lleve suavemente hacia adelante, no lejos, solo a través de un pequeño umbral, solo hacia un lugar más tibio, más lento, más amable, solo hacia la catedral de sal a la deriva, donde las cuerdas cuelgan largas desde cada arco y alguien ya está encendiendo un pequeño farol rosado para la ronda de la tarde. Cruzas el umbral del mundo y lo primero que notas es el aire. Es fresco y apenas ligeramente húmedo y trae consigo un olor que nunca antes has olido del todo. Un olor dulce y mineral, el olor de muros de sal tibia, algo entre piedra endulzada con miel y el interior de una caracola apretada contra tu mejilla. Se posa suave sobre tus labios y casi puedes saborearlo allí. El sabor del aire marino, apacible y limpio. Estás de pie al borde de un gran espacio abierto. No es exactamente una habitación, porque no hay techo sobre ti, solo el cielo que se va oscureciendo. No es exactamente una sala, porque las paredes se curvan y se elevan y se arquean en todas direcciones, suavizadas por el tiempo y por el agua. La catedral ha sido tallada en una única vastísima duna de sal rosa pálido y ahora flota sobre un mar interior poco profundo, movida solamente por las corrientes tibias que empujan lentamente bajo su cimiento hueco. El suelo bajo tus pies es liso, pulido hasta el brillo de una vela vieja por incontables pasos lentos. Está apenas fresco y allí donde pisas hay un crujido pequeñísimo, el susurro de los cristales de sal bajo el peso. Nada afilado, nada estruendoso,
solo un sonido como el del azúcar acomodándose en un frasco. Las paredes brillan. Eso es lo segundo que notas. La sal es translúcida y las últimas luces de la tarde la atraviesan desde el oeste, de modo que toda la catedral queda bañada en un cálido color rosa, como si estuvieras de pie dentro de una gran lámpara rosada. En algunos lugares las paredes son más gruesas y allí el color se profundiza a ámbar, a ciruela, al color del té sostenido contra el sol. En algunos lugares las paredes son delgadas como pergamino y allí casi puedes ver el mar más allá, su largo y lento resplandor. Oyes el mar también, no el mar de las olas altas y los acantilados, no el mar de las tormentas. Este es el mar de aguas someras, el mar de la respiración interior y suave. Se mueve bajo la catedral con un siseo lento, un susurro lento, del modo en que la salmuera se mueve bajo el suelo de una salina. De vez en cuando toda la catedral se desplaza, apenas el ancho de una mano, apenas un empujoncito, y sientes el movimiento en las plantas de tus pies como el ligero vaivén de una hamaca. Luego se aquieta otra vez, luego vuelve a derivar. El ritmo de la respiración del mar. Arriba de ti, muy arriba de ti, se elevan los arcos. Docenas de ellos, tal vez cientos, se enlazan de columna a columna como las costillas de algún animal enorme y paciente en reposo. Y de cada arco cuelgan cuerdas. Cuerdas gruesas del color de la crema añeja, trenzadas en largas espirales de fibra y cáñamo, y algo más suave que atrapa la luz. Las cuerdas cuelgan hasta el suelo, o casi, y cada una está anudada en su extremo inferior a una pequeña argolla de bronce fijada en la sal. Las cuerdas son para amarrar. La catedral es un puerto, a su manera, un puerto lento, donde las balandras vienen a descansar por una noche, o una semana, o una estación. Ahora ves las balandras, a medida que tus ojos se ajustan. Están atracadas en las naves laterales, acomodadas entre las columnas, sus pequeños mástiles apoyados ligeramente contra los arcos, sus cascos pintados con los colores suaves del amanecer, azul pálido, verde pálido, el color de la mejilla de un durazno. De sus proas y de sus popas suben cuerdas hasta los arcos de arriba, sosteniéndolas firmes. Algunas de las balandras tienen pequeños faroles colgando en sus proas, ya encendidos, brillando dorados. Otras están a oscuras, y dentro de ellas apenas puedes distinguir los contornos de las hamacas, y dentro de las hamacas las siluetas suaves de los guardianes de balandra, ya dormidos, o casi. La catedral zumba. Eso es lo que empiezas a notar a continuación. No es un zumbido fuerte. Es el zumbido bajo y paciente de muchas pequeñas embarcaciones meciéndose juntas, de cuerdas crujiendo suavemente, de agua pasando bajo la sal. Es la clase de zumbido que vive por debajo del pensamiento, la clase que solo se oye cuando todo lo demás se ha aquietado, y entonces, muy al fondo de la larga nave central, ves una pequeña luz rosada moviéndose. Se balancea suavemente, se detiene, se mueve de nuevo. Es un farol, y detrás del farol, caminando sin prisa, va una mujer. Su nombre, si hoy se lo ha dicho a sí misma, es Isolda. Ella es la ablandadora de cuerdas. Cada tarde, mientras el sol baja y la sal comienza a enfriarse, hace sus rondas. Lleva 3 cosas. En su mano izquierda, el farol, pequeño, redondo, con el vidrio teñido del rosa más pálido, de modo que la luz sangra rosada a través de los muros translúcidos a medida que ella pasa. En su mano derecha, un pequeño tarro, tibio al tacto, medio lleno de sebo y cera de abeja y lanolina mezclados en un suave ungüento amarillo.
y bajo un brazo un mazo de madera, con la cabeza envuelta apretadamente en fieltro gris oscuro, de modo que cuando golpea, golpea sin sonido. Ella te ve del modo en que las personas en los lugares mansos se ven unas a otras, sin sorpresa, sin pregunta, solo con un lento y pequeño asentimiento. Levanta el farol un poco y su luz rosada te entibia el rostro por un instante y luego vuelve a su labor. Eres bienvenido aquí. No hay ceremonia en ello. La catedral recibe a todos al ritmo de la respiración del mar, que es como decir, sin notar que alguien ha llegado. La sigues a cierta distancia porque es lo natural. Tus pasos hacen el mismo pequeño crujido azucarado que los suyos. El suelo bajo tus pies está algo tibio, donde la sal ha guardado el sol del día. El aire contra tu rostro está algo fresco, tibio abajo, fresco arriba. Tu cuerpo se sostiene entre ambos como una nota sostenida entre dos manos. Isolda llega al primer arco. Deja su tarro en el suelo, a su lado, y alza los brazos, y toma la cuerda con ambas manos. Tú miras. Primero la entibia. Ese es el comienzo de toda cuerda. Simplemente la sostiene con la palma abierta, los dedos cerrados sin apretar sobre la fibra, por un largo momento lento. Sus manos están tibias. La cuerda está fría. El frescor del aire salado se ha ido asentando en ella todo el día y se ha vuelto un poco rígida, un poco quebradiza, del modo en que se pone una cuerda cuando la salmuera se seca en sus fibras durante la noche y el sol no llega del todo a alcanzarla. La entibia y al cabo de un rato mueve las manos despacio hacia arriba a lo largo de la cuerda y luego despacio hacia abajo para que la tibieza de sus palmas viaje por ella, persuadiéndola. Casi puedes sentirlo en tus propias palmas, la humedad fría de la cuerda, la manera en que las fibras empiezan a ceder un poco bajo una presión suave, su leve olor, sal y cáñamo y algo parecido a la lana vieja. Ella tararea muy suavemente mientras trabaja. No es una canción exactamente, solo una nota grave en algún lugar de su pecho, una nota que lleva el compás del mar moviéndose bajo el suelo. El tarareo y el siseo de la salmuera y el zumbido bajo de los balandros amarrados se entretejen todos, y la catedral se vuelve, por un momento, como el interior de un gran instrumento dormido. Después del entibiado, el golpeteo. Isolda toma el mazo y toca la cuerda, muy suavemente, de arriba abajo. La cabeza de fieltro casi no hace ruido, solo el más diminuto golpe amortiguado contra las fibras. Toc, toc, toc. Cada golpecito afloja una pequeña rigidez. Cada golpecito le dice a la cuerda que el día está terminando, que ya puede soltarse, que no necesita sostenerse tan tensa a lo largo de la noche. Y con cada golpecito hay un tenue sonido de respuesta, un crujido amortiguado, el sonido de una cuerda aflojándose, el sonido de una cuerda que empieza a colgar más pesadamente, más fácilmente, más como una cosa en reposo. El mazo, golpecito a golpecito, desciende por toda la longitud de la cuerda. Toma un largo tiempo. Aquí nada se hace con prisa. Para cuando ella llega al final, la cuerda está más tibia y más blanda, y ya comienza a colgar más como un gato dormido que como un trozo de cordel seco. Luego el cebo. Isolda hunde 2 dedos en el tarro y extrae una pequeña medida del ungüento amarillo. Lo entibia entre sus palmas hasta que se afina, hasta que brilla. Su olor sube a su alrededor, cera de abeja sobre todo, y la suave tibieza animal de la lanolina y una tenue dulzura de miel. Lo peina lentamente entre las fibras de la cuerda, de arriba abajo, trabajándolo con dedos pacientes. Sus uñas, si estuvieras lo bastante cerca para verlas, están orladas de amarillo.
que se van adentrando día tras día, tarde tras tarde, hasta que sus propias manos han llegado a formar parte del ablandamiento. La cuerda bebe el ungüento, las fibras se relajan, toda su extensión se oscurece un poco, se ahonda un poco, y cuando ella termina y da un paso atrás y la deja colgar, cuelga del modo en que respira un animal en reposo, pesada, lenta, tranquila. Ella asiente una vez, para sí misma y para la cuerda. Recoge su tarro y su farol y su mazo de fieltro y sigue adelante. La luz rosada del farol viaja con ella, sangra a través de los muros de sal a medida que ella pasa. Donde los muros son delgados, secciones enteras de la catedral se sonrojan de rosa, luego se apagan a rosa pálido, luego se apagan de nuevo a sombra a medida que ella se aleja. Desde donde estás, parece como si la catedral misma estuviera respirando color, con suavidad al compás de sus pasos. La sigues lentamente. El suelo susurra bajo tus pies. El mar susurra bajo el suelo. Los balandros amarrados dejan oír su zumbido bajo ensueños. Llegas al segundo arco. Aquí la cuerda es más larga porque el arco es más alto. Isolda debe alzarse en puntas de pie para juntar el extremo superior de la cuerda entre sus palmas. Lo hace sin esfuerzo, sin prisa. Lo ha hecho cada tarde durante años. Su cuerpo conoce la forma de cada cuerda en cada arco. Podría encontrar cada una con los ojos cerrados si quisiera. A veces sí cierra los ojos cuando entibia una cuerda, porque la tibieza se siente más fácilmente así. El ablandamiento se siente más fácilmente así. Y no hay necesidad de mirar lo que sus manos ya saben. Sientes que tus propios ojos quieren cerrarse, un poco por simpatía. Está bien, déjalos si quieren, o déjalos entreabiertos, mirando. De cualquier modo, a la catedral no le importa. La catedral no se da cuenta. La catedral solo va a la deriva, solo respira, solo se deja llevar por corrientes tibias a través del mar interior poco profundo. En la base del segundo arco, uno de los balandros está atracado. Es pequeño, pintado del color del envés de un hongo, un rosa polvoriento y suave. Su nombre, pintado en letras doradas que se desvanecen sobre la popa, es algo que no alcanzas a leer bien desde aquí, y no importa. Dentro de él, arropado en una hamaca colgada entre el mástil y la pequeña cabina de madera, hay un guardián del balandro, ya dormido. Solo alcanzas a ver la forma redonda de un hombro, la forma de una rodilla, el lento subir y bajar de una manta. Junto a la hamaca, un farol arde bajo, en su última medida de aceite, con la llama no más grande que la yema de un dedo. El guardián no despertará antes de la mañana. El guardián no necesita hacerlo. Isolda está aquí para ablandar las cuerdas. El balandro permanecerá firme durante toda la noche, sin importar cómo cambien las corrientes debajo. Isolda asiente una vez hacia el guardián dormido, aunque el guardián no la ve. Es un asentimiento de pequeño reconocimiento, de un trabajador a otro, aunque solo uno de los dos esté trabajando ahora mismo. Luego se vuelve hacia la segunda cuerda y comienza de nuevo. Entibiar, golpear, peinar, reposar. Entibia la cuerda entre tus palmas. Mueve tus manos despacio hacia arriba a lo largo de ella y despacio hacia abajo. Siente la humedad fría de las fibras contra la tibieza de tu piel. Siente las pequeñas resistencias, las pequeñas tensiones, ablandándose una a una, soltándose una a una. Escucha el zumbido bajo en tu pecho, llevando el compás con el mar. Golpea la cuerda con el mazo forrado de fieltro. Pum, pum, pum. Escucha el crujido apagado de las fibras aflojándose.
Escucha el diminuto suspiro con que la cuerda responde al soltar la rigidez del día. Peina el cebo, la cera de abejas y la lanolina a lo largo de la cuerda. Siente el ungüento tibio en las yemas de tus dedos. Huele su dulzura de miel. Mira cómo las fibras se ahondan y se asientan. Mira cómo la cuerda empieza a colgar como un gato dormido. Descansa. Da un paso atrás. Asiente una vez. Sigue adelante. El patrón se repite. Se repetirá muchas veces esta noche, en muchos arcos, y hay un gran consuelo en eso. Toda cuerda es la misma cuerda, en cierto sentido. Toda cuerda es un poco distinta. Toda cuerda necesita el mismo entibiamiento, el mismo golpeteo, el mismo peinado. Toda cuerda necesita una presión un poco distinta, un ritmo un poco distinto, un tiempo un poco distinto bajo las manos. Isolde ha aprendido todas estas diferencias sin contarlas nunca. Su cuerpo las conoce, sus palmas las conocen, su respiración paciente las conoce. Caminas junto a ella. La catedral se abre ahora hacia un espacio más amplio, la nave central. Aquí los arcos se elevan aún más alto, tan alto que casi parecen apoyarse contra el cielo. Aquí las cuerdas son las más largas de todas. Algunas son tan gruesas como un brazo fuerte. Cuelgan en lazos lentos y pesados desde lo alto de cada arco, recogiendo su peso en curvas gráciles antes de descender hasta el suelo. Su color se ha ahondado con décadas de cebo, cera de abejas y calor de manos. Se ven casi doradas bajo la última luz rosada. Los cristales de sal brillan por todas partes, diminutos, esparcidos como azúcar sobre cada superficie, sobre las columnas, sobre el suelo, sobre las pequeñas repisas que sobresalen de los muros en ángulos inesperados. Algunos de los cristales atrapan la luz del farol y la devuelven en diminutos destellos rosados. Es como si la catedral guiñara suavemente, en 100 pequeños lugares a la vez, ninguno del todo al mismo tiempo. Extiendes una mano y dejas que tus yemas rocen la columna más cercana. La sal es lisa y apenas ligeramente húmeda, y guarda la memoria del calor del día. Unos pocos de los cristales más diminutos se desprenden sobre tu dedo. Los pruebas sin pensar, limpios, minerales, el sabor del aire de mar en los labios. Isolde trabaja ahora una larga cuerda central. Es una de las grandes cuerdas de amarre y le lleva mucho tiempo entibiarla. Rodea la cuerda con ambas manos, abajo, y se queda muy quieta. Solo su pecho sube y baja al ritmo lento de su zumbido. Solo el farol rosado titila suavemente a sus pies. Sobre ella, la cuerda cuelga en su curva larga y silenciosa. Bajo ella, el mar se mueve en su siseo largo y silencioso. Entre la cuerda y el mar, Isolde es una pequeña presencia tibia, paciente como una vela. Descubres que has dejado de caminar. Solo estás de pie, mirando. La catedral se mece, un mecerse pequeño y suave, como el vaivén de una hamaca, y tú te meces con ella, e Isolde se mece con ella, y las cuerdas oscilan apenas un poco, y se asientan apenas un poco, y todo ocurre al ritmo de la respiración del mar. Cuando Isolde empieza a golpear, descubres que respiras al compás de los golpes. Pum, adentro. Pum, afuera. Pum, adentro. Pum, afuera. El ritmo se asienta en ti como el cebo se asienta en una cuerda. Ella peina el ungüento, y el olor de la cera de abejas se eleva de nuevo, mezclado ahora con el olor dulce mineral de los muros de sal, y la tenue tibieza animal de la lanolina, y algo más, el olor del mar, salmuera y agua de conchas, y la lejana quietud de los lugares interiores poco profundos. La cuerda se ablanda. Isolde da un paso atrás. La mira un momento, mira cómo cuelga,
y luego asiente y recoge sus cosas y sigue adelante. Te mueves con ella. Pasas junto a otro balandro, este pintado de azul pálido, amarrado con suavidad en la proa y en la popa. Su guardián duerme, acurrucado pequeño en una hamaca como un gato en un cuenco. Un pequeño farol arde bajo sobre la cubierta. El balandro se mece. El guardián no se inmuta. Isolde asiente hacia el balandro y sigue adelante. Pasas otro arco. La cuerda aquí es más corta y más gruesa, e Isolde la trabaja más despacio que la anterior, porque las fibras de las cuerdas más cortas tienden a acumular rigidez en su interior. Entibia y golpea y peina, y entibia y golpea y peina, y la cuerda se ablanda. Sigue adelante. La tarde se ahonda. La luz rosada del oeste se vuelve crepuscular, luego ciruela, luego el color de un moretón en un durazno, luego el color de ningún color, y la única luz que queda en la catedral es el pequeño farol de Isolde y los faroles bajos y dorados que arden en los balandros amarrados. Los muros de sal ya no brillan desde fuera, brillan solo allí donde la luz del farol los toca, y luego se apagan en sombra tras ella al pasar. La catedral se convierte en un lugar de charcos de luz en movimiento. Aquí, donde Isolde está de pie, la sal es tibia y rosada y ámbar. A 10 pasos los muros están tenues y grises y quietos. La catedral no se ilumina toda de una vez. Se ilumina despacio, un arco a la vez, y cada arco olvida de nuevo su propia luz apenas ella termina su trabajo allí. Así es como debe ser, piensas. La catedral no necesita estar toda iluminada a la vez. Solo necesita estar iluminada donde ocurre el trabajo. Lo demás puede descansar. Llegas a un lugar donde la nave se estrecha y los arcos comienzan a inclinarse más cerca unos de otros, y las cuerdas son tantas que casi parecen formar un matorral de suaves columnas propias. Aquí, Isolde se demora aún más. Se toma su tiempo entre cada cuerda. Se sienta, a veces, en un pequeño banco de sal tallado en la pared y descansa las manos en el regazo y mira hacia la abertura oscura sobre ella, donde las primeras estrellas pequeñas empiezan a aparecer. Te sientas con ella, en cierto modo. Hay un banco para ti también, un poco más allá, y te acomodas en él sin esfuerzo. La sal está fresca a través de tu ropa, pero no fría. Se siente como se siente una piedra lisa cuando la has llevado un rato en el bolsillo y luego la dejas sobre el alféizar de una ventana. Hay una memoria de calor en ella. Hay la promesa de un calor aún por venir. Escuchas el siseo de la salmuera bajo el suelo, el zumbido bajo de los balandros amarrados, el ocasional crujido apagado de una cuerda en algún lugar detrás de ti, aún asentándose en su holgura nocturna, el suave sonido de la respiración de Isolde más allá en la nave, el más diminuto chasquido de un cristal de sal desplazándose en algún lugar, de un pequeño sitio a otro. La catedral está callada, pero no en silencio. Está llena de pequeños sonidos pacientes. Está llena de los pequeños sonidos de las cosas en reposo. Al cabo de un rato, Isolde se levanta de nuevo y toma su farol y se dirige al siguiente arco. Tú también te levantas y la sigues. El ritmo se reanuda. Entibia, golpea, peina, descansa. Entibia, golpea, peina, descansa, pierdes la cuenta. No hace falta contar. Los arcos van y vienen, y las cuerdas van y vienen, y cada una es un poco distinta, y cada una es la misma. Algunas ya están tan blandas, después de muchas tardes de cuidado, que Isolde solo necesita entibiarlas y darles un pequeño asentimiento, y cuelgan pesadas sin ningún golpeteo.
Otras son más resistentes y las trabaja más tiempo, con más paciencia, tarareando su nota grave en el fondo del pecho. Ninguna se le resiste. Toda cuerda se ablanda con el tiempo. Toda cuerda quiere ablandarse. Es solo cuestión de darle permiso y calor y tiempo. La catedral se mece. Lo sientes cada tanto, deslizándose el ancho de una mano hacia un lado, luego el ancho de una mano hacia el otro. Corrientes tibias por debajo, la respiración del mar, la enorme estructura entera de sal rosada, llevada por las aguas someras interiores, como una hoja sobre la palma de una mano muy lenta. Llegas a una nave exterior curva, donde las cuerdas están más juntas y los arcos son más bajos. Aquí los balandros están amarrados más cerca unos de otros, y sus pequeñas linternas casi se tocan. La luz dorada se acumula, y todo es cálido, y todo es suave. Los guardianes de aquí están todos dormidos. Puedes oír su respiración suave, una tras otra, en capas como el sonido de muchas olas pequeñas en la orilla de un lago. Inhala, exhala, inhala, exhala. Algunos roncan muy quedito, y el ronquido no es áspero. Es más bien como el sonido de un fuelle lento respirando en un taller lejano. Es un sonido reconfortante. Es el sonido de muchos cuerpos en reposo. Isolde avanza a lo largo de la nave exterior, cuerda a cuerda, entibia, golpea, peina, descansa. La vasija del ungüento se vuelve un poco más ligera. La llama de la linterna arde un poco más firme, con el aceite ya bien templado. Sus palmas están oscuras de sebo y cera de abejas, y sus uñas tienen los bordes amarillos, y su aroma, cera de abejas, lanolina, sal, miel, la acompaña de arco en arco como una pequeña nube suave. La respiras al pasar. Respiras el aroma del ungüento y el aroma de las paredes de sal y el tenue yodo del mar debajo, y descubres que tu propio pecho sube y baja más despacio que hace una hora, si es que las horas significan algo aquí. Tal vez no lo significan. Tal vez la única medida del tiempo aquí es el número de cuerdas ablandadas, y aún quedan muchas cuerdas por delante. Sigues caminando o sigues sentado. Es difícil saberlo y no importa. En algún lugar tu cuerpo va siguiendo a Isolde. En algún otro lugar tu cuerpo descansa. Ambas cosas son ciertas y ambas son bienvenidas. En un pequeño hueco, fuera de la nave principal, hay una especie de altar, no dedicado a ningún dios ni figura, solo al trabajo mismo. Un nicho poco profundo tallado en la pared de sal, que contiene una vasija de sebo de repuesto, un mazo de repuesto con su cubierta de fieltro, empezando apenas a gastarse, y una pequeña palangana de agua fresca para lavarse las manos. Isolde se detiene aquí, deja sus cosas, sumerge las manos en el agua fresca y las deja reposar ahí un momento, y casi puede sentir lo bien que debe sentirse eso, la humedad fresca del agua contra sus palmas tibias y untadas de ungüento, humedad fresca contra palmas tibias, el viejo consuelo de eso. Se seca las manos con un paño de lino colgado de un pequeño gancho y luego las vuelve a entibiar frotándolas entre sí, despacio. La fricción hace un sonido suave, como un susurro. Toma su linterna y su vasija y su mazo y sigue adelante. Hay lugares en la catedral donde las paredes de sal son gruesas y turbias y no las atraviesa luz alguna, de modo que al moverse, el resplandor rosado no viaja con ella hacia afuera. Hay lugares donde las paredes son tan delgadas que casi parecen papel, y al pasar, la luz se derrama hacia el mar de más allá, y si fueras un pez en esa agua somera, verías una pequeña baliza rosada moviéndose despacio a lo largo de una gran forma pálida que va a la deriva.
pero no eres un pez. Estás aquí, adentro, caminando con ella, o sentado con ella, o descansando con ella. Llegas a un gran arco alto que se alza solo en una cámara redondeada, y de él cuelga la cuerda más larga de la catedral. Desciende en una espiral lenta desde la cúspide del arco hasta un gran anillo de latón montado en el centro exacto del suelo. Esta es la cuerda del ancla. No amarra ningún balandro, no sostiene nada y lo sostiene todo. Está aquí desde que la catedral fue tallada por primera vez, hace mucho, del gran cúmulo de sal rosada a la deriva, y ha sido ablandada cada tarde desde entonces, por cada ablandador de cuerdas que haya caminado sobre estos suelos. Isolde inclina levemente la cabeza ante la cuerda del ancla, aunque no porque deba hacerlo, solo porque se ha acostumbrado a inclinarse ante ella y la inclinación se ha vuelto parte del ablandamiento. Deja sus cosas, toma la cuerda con ambas manos, la entibia durante mucho tiempo, más que a cualquier otra, porque es la cuerda más antigua y merece el entibiamiento más largo, porque es la cuerda más grande y el calor debe viajar más lejos hasta su corazón, porque no tiene prisa y nunca la ha tenido, y no hay ningún otro lugar en el que necesite estar. Miras y el tiempo se desliza. No estás seguro de cuánto tiempo permanece ahí de pie. La luz rosada de la linterna se filtra suavemente por la sala a tu alrededor. El mar susurra debajo. Los balandros amarrados zumban en su sueño. En algún lugar, muy en lo alto, las primeras estrellas verdaderas brillan ahora, pequeñas y frías y suaves. Cuando empieza a golpear la cuerda del ancla, el sonido es más pleno que el de las otras, un golpe más profundo, porque las fibras son más gruesas. Pum, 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 lento, constante, amable. Toda la catedral parece respirar un poco más hondo con cada golpe. Todo el mar interior parece respirar un poco más hondo debajo. Lo sientes en tu propio pecho. Pum, inhala, pum, exhala. Peina el ungüento a través de ella. Usa más del que ha usado en cualquier otra cuerda. Lo trabaja con una paciencia que es casi como ternura, aunque ternura no es del todo la palabra correcta. Es simplemente que ella es muy buena en lo que hace y ama el hacerlo, y la cuerda recibe lo que ella le da. Cuando termina, la cuerda del ancla cuelga pesada y blanda, y toda la cámara se siente un poco más en reposo por eso. Ella da un paso atrás, vuelve a inclinar levemente la cabeza, recoge sus cosas, sigue adelante, la sigues, o tal vez te quedas, tal vez te sientas en el pequeño banco de sal que se curva a lo largo de la pared de la cámara del ancla y la dejas continuar sola. La luz rosada se apaga de las paredes a tu alrededor mientras ella se aleja y la cámara se vuelve tenue y suave y puedes oír su linterna alejándose y el crujido apagado de la próxima cuerda que empieza a soltarse más adelante y el zumbido grave del mar. No estás perdido, no puedes perderte aquí. La catedral es un lugar donde cada camino conduce, tarde o temprano, a otro camino, y cada camino es suave. Si te sientas aquí un rato, Isolde regresará en algún momento, o no lo hará, y de cualquier manera está bien. La sal está fresca a través de tu ropa. El banco es liso bajo tus palmas. Tus manos descansan, tibias sobre la sal fresca, y sientes el pequeño recuerdo del sol del día aún guardado en la piedra. Respiras, el mar respira, los balandros respiran, las cuerdas cuelgan pesadas en los arcos cercanos, ablandadas y asentadas, pacientes como gatos dormidos. Después de un largo rato, largo o corto, no importa, te levantas o no te levantas y te encuentras caminando
ecos bajos y de los charcos de luz dorada de las linternas de los balandros dormidos. Quedan solo unas pocas cuerdas. La ronda casi está terminada. Ella se mueve un poco más despacio ahora, si eso es posible. Tararea un poco más suavemente. Sus hombros han descendido aún más. Su respiración es más profunda. La tarde se ha sentado en ella, del mismo modo en que el cebo se asienta en una cuerda. Calentar, golpear, peinar, descansar, calentar, golpear, peinar, descansar. Las últimas cuerdas, cada una recibida, cada una ablandada, cada una liberada, una por una, en su holgura vespertina. Los crujidos apagados se vuelven menos frecuentes, porque quedan menos cuerdas tiesas. Toda la catedral ha empezado a colgar de otra manera, más pesada, más fácil, más amable. Incluso las columnas parecen apoyarse un poco más cómodamente contra sí mismas. Incluso los arcos parecen ceder apenas un poquito hacia el reposo. Te das cuenta, sin advertir, cuándo empezó esa certeza de que estás muy en calma. Tu cuerpo está muy en calma. Tu respiración es muy lenta. Cualesquiera pensamientos que tiraban de ti al llegar hace mucho que se han ido al borde lejano del ancho cuarto silencioso y allí se han recostado. También están descansando. No te molestarán esta noche. Isolde llega por fin al último arco. Es uno pequeño, bajo y modesto, colocado al fondo de un nicho redondeado, cerca de donde la nave exterior se curva suavemente sobre sí misma. La cuerda de aquí es pequeña, oscura y vieja, y no amarra ningún balandro. Solo cuelga en silencio por su cuenta. Lleva aquí muchísimo tiempo. Se ablanda con facilidad. Ella la conoce, y la cuerda la conoce a ella. La calienta brevemente. La golpea muy suavemente. Tum, tum. Peina lo último del ungüento a través de ella. Ya queda muy poco en el tarro, y la deja colgar. Se asienta en su largo silencio con el más diminuto suspiro, o algo parecido a un suspiro, aunque quizás solo sea el sonido del mar moviéndose debajo. Ella retrocede, mira la cuerda, mira el cielo sobre el arco. Las estrellas ya están todas afuera, tenues y pequeñas e incontables, esparcidas por la tarde profunda como diminutos cristales de sal sobre un gran suelo oscuro. La ronda está terminada. Isolde camina despacio de regreso por la nave exterior, de regreso por los pasajes estrechos donde los arcos se inclinan cerca, de regreso por la nave más ancha con sus largas cuerdas curvadas colgando pesadas y suaves, de regreso pasando los balandros dormidos y sus bajas linternas doradas, de regreso al pequeño nicho con la palangana de agua fresca. Deja su linterna, deja su mazo, deja el tarro de ungüento, que ya está casi vacío, pero que aún guarda una pequeña medida tibia en el fondo. Hunde sus manos en el agua fresca, lava los últimos restos del ungüento, despacio, dejando que el agua corra entre sus dedos. La humedad fresca del agua contra sus palmas tibias, ablandadas por el ungüento. El más antiguo de los consuelos. Se seca las manos con el paño de lino. Las recalienta frotándolas una contra otra. Toma el tarro y lo lleva consigo a un bajo banco de sal construido en un rincón tranquilo. Se sienta y apoya el tarro aún tibio en su regazo y ahueca las manos alrededor de él, sus palmas tibias contra los lados de arcilla. El último calor del cebo y la cera de abejas y la lanolina pasa suavemente a través del tarro y hacia su piel. Palmas tibias sobre arcilla tibia. Cierra los ojos. Respira. La catedral respira con ella. El mar respira con las dos. Te sientas cerca de ella. O tal vez ya estás acostado en algún lugar, sobre un sitio suave, con una manta sobre las piernas. Esta noche, las dos cosas podrían
Su luz se derrama suavemente sobre el suelo de sal. En algún lugar de la catedral, uno de los balandros se mece suavemente contra una cuerda, y la cuerda, ablandada, no cruje, solo sostiene, con bondad, con suavidad, pesada como un gato dormido. El mar se mueve, la catedral se desliza, las estrellas giran muy, muy despacio en lo alto. Sientes que te asientas aún más, cada músculo un poco más blando, cada respiración un poco más lenta, cada pensamiento un poco más lejano. Los ojos de Isolde están cerrados, sus manos están tibias alrededor del tarro, sus hombros han descendido por completo. Está descansando ahora, aunque todavía no está dormida. Se quedará sentada aquí un rato. El tarro se irá enfriando lentamente en sus manos. La linterna arderá baja. Las estrellas se desplazarán el ancho de una mano por el cielo y en algún momento se levantará con suavidad y caminará hasta su propia pequeña hamaca al borde de la nave exterior y trepará a ella y dormirá. Pero todavía no del todo. Por ahora solo está sentada con las palmas tibias en el último calor del tarro. Por ahora las cuerdas están todas blandas. Por ahora los balandros están todos firmes. Por ahora la catedral se desliza. Puedes dejarte llevar con ella. Deja que tu respiración se haga aún más lenta. Deja que tus hombros bajen. Deja que tus manos descansen donde estén. Palmas tibias, sábanas frescas. O palmas tibias ahuecadas alrededor de un tarro aún tibio, en un pequeño nicho de sal rosa pálida, junto a una pequeña linterna rosada. De cualquier manera, de ambas maneras, como tú quieras. El mar susurra suavemente bajo el suelo. Los balandros tararean en su sueño. Las cuerdas cuelgan pesadas. La sal brilla. Las estrellas son pequeñas. La linterna está tibia. No necesitas recordar nada. No necesitas aferrarte a ninguna imagen. Deja que todo se ablande. Deja que todo se atenúe. Deja que todo se vuelva del color de una cuerda que ha sido calentada, golpeada, peinada y ablandada. Deja que todo cuelgue con soltura. La catedral se desliza. El mar respira. Las cuerdas descansan. Tú descansas. Tú descansas. Tú descansas. La linterna arde baja. La luz rosada se ablanda. Las paredes de sal se atenúan. El mar susurra. Las cuerdas cuelgan. Los balandros duermen. Estás sostenido. Estás tranquilo. Estás tibio. Estás a salvo. La catedral se desliza sobre las corrientes tibias del mar interior de aguas someras. Te lleva con suavidad. No te pide nada. Solo te lleva. Palmas tibias. Sal fresca. Cuerda suave. Mar lento. Palmas tibias. Sal fresca. Cuerda suave. Mar lento. Duerme ya. Duerme como duermen las cuerdas. Duerme como duermen los balandros. Duerme mientras las paredes de sal brillan tenues y rosadas y suaves. Duerme mientras el mar respira debajo. Duerme, duerme, duerme y déjate llevar y sé transportado. Duerme, duerme. Y mientras duermes, la catedral sigue a la deriva. No necesita que la mires. No necesita que la escuches. Continúa como siempre ha continuado, lenta sobre el mar interior poco profundo, tibia dentro de sus paredes de sal rosa pálida, silenciosa bajo sus viejas cuerdas. La pequeña linterna rosada junto a ti arde aún más baja. Su mecha se ha ablandado. Su llama se ha vuelto un pequeño resplandor redondo, no más grande que una moneda, no más brillante que la última brasa en un hogar. No se apaga, solo se asienta, del modo en que tú te estás asentando, del modo en que se han asentado las cuerdas, del modo en que se han asentado los balandros en sus largas hileras lentas. La alcoba a tu alrededor
es una palma suave de sal, rosa pálida arriba, rosa pálida al lado, rosa pálida bajo la estera tejida donde has venido a descansar. La sal está fresca donde está lejos de la linterna y tibia donde está cerca, y la tibieza se extiende lentamente por la pequeña habitación curva como el té extendiéndose en el agua. Lentamente, lentamente, lentamente. En algún lugar, muy lejos, uno de los guardianes silenciosos recorre el largo corredor con una escoba suave. Puedes oír el susurro de las cerdas sobre el suelo de sal. Un susurro lento, un susurro paciente, de un lado a otro, de un lado a otro. El guardián no tiene prisa. El guardián tiene toda la noche. El guardián tiene todas las noches. La escoba mueve granos de sal de un lugar suave a otro lugar suave, y esa es tarea suficiente para una larga hora. En algún otro lugar, un poco más allá, otro guardián cuida la gran cuerda que recorre la catedral a lo largo. Las manos del guardián son tibias. Las manos del guardián son lentas. La cuerda es suave bajo esas manos, ablandada por muchos años de golpecitos y peinado y calor. El guardián avanza por la cuerda un brazo a la vez. Un golpecito, un peinado, una pausa, un golpecito, un peinado, una pausa. Suena desde donde tú descansas como el sonido de un corazón lento, muy lejos, envuelto en lana. No necesitas imaginar a los guardianes. No necesitas imaginar las cuerdas. No necesitas imaginar nada. Las imágenes ya están hechas. Ya están flotando por la catedral sin tu ayuda. Continúan, las mires o no. Así que puedes dejarlas ir. Puedes dejarlas ir todas. El mar susurra bajo el suelo de sal. Un mar poco profundo. Un mar tibio. Un mar que ha estado en calma tanto tiempo que ha olvidado cómo ser de otro modo. Se mueve en largas y lentas ondulaciones que elevan la catedral el ancho de una mano y la bajan el ancho de una mano y la vuelven a elevar. Arriba, abajo, arriba, abajo, lento como la respiración, más lento que la respiración, el ritmo de algo más antiguo que la respiración. Lo sientes en la estera tejida bajo ti. La estera sube un poco. La estera baja un poco. La estera sube. La estera baja. La linterna a tu lado se mece apenas lo mínimo, tan poco que no lo verías si estuvieras mirando. Y no estás mirando. Tus ojos están suaves. Tus ojos están pesados. Tus ojos están cerrados, o casi cerrados. Y el resplandor rosado te alcanza solo como un color tibio detrás de los párpados. Ese color rosado tibio es un buen color para quedarse dormido dentro. Es el color del interior de una concha. Es el color de la última luz en un atardecer sereno. Es el color de las paredes de sal de esta catedral, atenuándose y atenuándose mientras las linternas se acomodan para la noche. Puedes descansar dentro de ese color. Puedes recostarte dentro de ese color como si fuera una manta rosada. Una manta rosada tibia, doblada suavemente a tu alrededor, ingrávida y amable. La catedral va a la deriva. El mar respira. Las cuerdas cuelgan. Los balandros duermen. Muy por encima de ti, en lo alto del techo abovedado de sal rosa pálida, las pequeñas estrellas engastadas en el techo apenas titilan ahora. No son estrellas, por supuesto. Son solo pequeños cristales que atrapan la luz de las linternas y la devuelven, pero parecen estrellas. Siempre han parecido estrellas y se están atenuando ahora, una a una, mientras las linternas se atenúan. El techo se está volviendo suave. El techo se está volviendo oscuro. El techo se está volviendo una oscuridad tibia y silenciosa,
como el interior de un granero cuando las puertas están cerradas y los animales duermen en su paja. Estás tan a salvo como un animal dormido en su paja. Estás tan a salvo como una cuerda dormida en su rollo. Estás tan a salvo como un balandro amarrado en su atracadero con las velas plegadas y las amarras fijas. No hay nada que hacer. No hay nada que vigilar. No hay nada que sostener. Deja descansar tus manos. Deja descansar tu mandíbula. Deja descansar el pequeño espacio entre tus cejas. Deja descansar los pequeños músculos alrededor de tus ojos. Deja descansar tus hombros, uno y luego el otro. Deja descansar los músculos largos de tu espalda, una parte a la vez, de arriba hacia abajo. Deja descansar tus caderas. Deja descansar tus rodillas. Deja descansar tus pies. Deja que los pequeños huesos de tus pies se ablanden, como cuerdas que han sido golpeadas y peinadas durante mucho, mucho tiempo. Palmas tibias, sal fresca, cuerda suave, mar lento. Palmas tibias, sal fresca, cuerda suave, mar lento. El guardián de la escoba ha seguido su camino. Ya no puedes oír las cerdas. El guardián de la cuerda también ha seguido su camino. Ya no puedes oír los golpecitos. O si puedes, se han vuelto parte del mar, parte de la respiración, parte del lento subir y lento bajar de la estera tejida bajo ti. Ahora solo está el mar. Ahora solo está la sal. Ahora solo está el resplandor rosado. Ahora solo está la deriva. La deriva es un buen lugar. La deriva no pide nada. La deriva te lleva sin que remes, sin que gobiernes, sin que vigiles la orilla. No hay orilla que vigilar esta noche. Solo está el mar poco profundo, tibio y ancho, y la catedral encima de él, y tú dentro de la catedral, y la pequeña linterna rosada dentro de tu alcoba, y la lenta, lenta respiración entrando y saliendo. Entra y sale, entra y sale. En algún lugar de la catedral alguien tararea. No es exactamente una canción. Es más el sonido que hace una persona cuando está complacida con una pequeña tarea silenciosa bien hecha. Un tarareo bajo, tibio, flota por los corredores de sal, se cuela bajo las puertas, llega a tu alcoba solo como una sugerencia de sonido, más una sensación que una audición. Tibio, lento, complacido. Puedes dejar que el tarareo lleve tus pensamientos, si es que aún queda algún pensamiento en movimiento. El tarareo los llevará por los corredores, más allá de los balandros dormidos, más allá de las cuerdas colgantes, más allá de las tenues linternas, más allá de las paredes rosa pálido, hasta las galerías abiertas donde el mar asoma a través de la sal en suaves parches azules, y allí los dejará posarse como nieve sobre agua quieta, con suavidad, sin un solo sonido. Tus pensamientos, si aún queda alguno, se vuelven suaves, se vuelven del color de la sal, se vuelven del color de la linterna, se vuelven del color del mar, se vuelven del color de nada en particular, se vuelven del color del sueño. El sueño tiene un color cuando estás cerca de él. Es un color tibio y tenue, ni oscuro ni claro. Es el color del interior de tus párpados cuando una pequeña linterna rosada arde cerca. Es el color del último minuto antes de que ya no sepas que estás recostado. Puede que estés dentro de ese color ahora. Puede que ya estés dentro de él. La catedral se deja llevar. El mar respira. Las cuerdas descansan. Tú descansas. La linterna a tu lado suspira un pequeño suspiro, del modo en que suspiran las linternas cuando el aceite está bajo y la mecha está blanda. No se apaga, solo se aquieta. El resplandor rosado se suaviza un matiz más. Las paredes de sal se atenúan un matiz más.
Las pequeñas estrellas de cristal en lo alto se atenúan un matiz más. Todo desciende con suavidad hacia el color del sueño. Hay ahora un pequeño sonido, muy pequeño, de agua lamiendo en algún lugar muy abajo, en un sitio donde el mar sube y toca la parte inferior de la catedral. Chap, chap, chap. Una lengua paciente de agua tibia contra sal tibia. Lleva años haciendo esto. Lo hará por años más. Tú solo tomas prestado el sonido por una noche. Al sonido no le importa. Al sonido le alegra ser prestado. Chap, chap, chap. Entre los chapoteos, silencio. Un silencio tibio. Un silencio lleno de sal y luz rosada y aliento lento. Un silencio que no está vacío sino lleno. Un silencio que te sostiene del mismo modo en que la catedral te sostiene. Con suavidad, sin pedirte nada en absoluto. Te sostiene el silencio. Te sostiene la sal. Te sostiene el mar. Te sostiene la deriva. Estás sostenido. Estás sostenido. Estás sostenido. Y ahora puedes dormir más profundamente, más profundo que cualquier imagen, más profundo que cualquier palabra, más profundo que el pequeño resplandor rosado de la linterna. Puedes bajar hasta el lugar tibio y tenue donde nada necesita construirse y nada necesita cargarse y nada necesita vigilarse. Puedes bajar como las cuerdas bajan al final de su día. Puedes bajar como los balandros bajan a su lento sueño mecido. Puedes bajar como bajan las linternas, una mecha a la vez, un matiz a la vez, hacia el color del descanso. Abajo, abajo, abajo. Y en ese bajar todo se ablanda. Las paredes rosa pálido se ablandan. Los pisos de sal se ablandan. Los techos abovedados se ablandan. Las largas cuerdas se ablandan. Los pequeños balandros se ablandan. Los guardianes, donde quiera que estén, se ablandan. Sus escobas se ablandan. Su tarareo se ablanda. Sus manos pacientes se ablandan. Todo se vuelve tan suave como una manta, tan suave como un aliento, tan suave como el instante justo antes del sueño. Estás dentro de ese instante ahora. Llevas dentro de él ya un rato. Puedes quedarte dentro de él todo el tiempo que quieras. La catedral se dejará llevar. El mar respirará. Las cuerdas descansarán. Los guardianes moverán sus escobas lentamente por los corredores y tararearán sus pequeños tarareos tibios y darán sus suaves golpecitos a lo largo de la gran cuerda, y nada de eso necesita que estés despierto. Todo seguirá sin ti. Todo seguirá para ti. Palmas tibias, sal fresca, cuerda suave, mar lento. Palmas tibias, sal fresca, cuerda suave, mar lento. Palmas tibias, sal fresca, cuerda suave, mar lento. La pequeña linterna rosada se ha vuelto la más diminuta brasa. Las paredes de sal casi se han vuelto sombra. Las estrellas del techo casi se han vuelto nada. Solo permanece el color tibio y tenue. Solo permanece el lento ascenso y lento descenso de la estera bajo ti. Solo permanece el chap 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 del agua muy abajo. Solo permanece el aliento, adentro y afuera, adentro y afuera. Ya, ya, con eso basta y sobra. La catedral se deja llevar sobre el tibio mar poco profundo. Te lleva con suavidad, te lleva sin necesitar que sepas que estás siendo llevado. Te llevará toda la noche. Te llevará a través de las largas horas cuando las linternas estén todas en su punto más bajo y los guardianes mismos se hayan acurrucado en sus propias pequeñas alcobas bajo sus propias pequeñas mantas. Incluso los guardianes duermen, incluso las cuerdas duermen, incluso la sal duerme, si es que puede decirse que la sal duerma. Y esta noche sí puede. Todo duerme, todo duerme.
todo duerme, y tú duermes con ello. Duermes como un pequeño y tibio punto de descanso dentro de un gran y tibio lugar silencioso. Duermes como una cosa sostenida entre muchas cosas sostenidas. Duermes como duerme la catedral, y duermen los balandros, y duermen las cuerdas, y duerme el mar, y duermen las estrellas del techo, y la pequeña linterna rosada duerme su lento y suave sueño a tu lado. Duerme, duerme, duerme. La linterna es apenas un recuerdo de luz ahora. Las paredes son apenas un recuerdo de rosa. Las estrellas son apenas un recuerdo de brillo. Las cuerdas son apenas un recuerdo de suavidad. Los balandros son apenas un recuerdo de lento mecerse. Los guardianes son apenas un recuerdo de tarareo. El mar es apenas un recuerdo de aliento. Y pronto, incluso los recuerdos se ablandan. Incluso los recuerdos se atenúan. Incluso los recuerdos se dejan llevar por las corrientes tibias del mar interior poco profundo y se posan en algún lugar fuera de vista, donde te esperarán, pacientes y sin prisa, si alguna vez deseas visitarlos de nuevo. Esperarán todo el tiempo que necesites. No irán a ninguna parte. La catedral no irá a ninguna parte. Siempre está dejándose llevar, y siempre está aquí, y siempre está lista. Pero no esta noche. Esta noche tú descansas. Esta noche la catedral descansa a tu alrededor. Esta noche todo se mantiene quieto en su lenta deriva, y tú eres la parte más pequeña, más suave y más tibia de esa quietud. Descansa, descansa, descansa. El rosa se va, la sal se va, las estrellas se van, las cuerdas se van, los balandros se van, los guardianes se van, el tarareo se va, el chapoteo se va, la deriva se va. Solo permanece la tibieza, solo permanece el aliento, solo permanece el descanso. Tibieza, aliento, descanso, tibieza, aliento, descanso. Más suave, más suave, más suave. Ya estás dormido, o casi. No importa cuál. La catedral se dejará llevar de cualquier modo. El mar respirará de cualquier modo. Las cuerdas descansarán de cualquier modo. Estás sostenido de cualquier modo. Estás a salvo de cualquier modo. Estás siendo llevado de cualquier modo. Buenas noches. Buenas noches, pequeño que descansas. Buenas noches, pequeño punto tibio dentro del gran lugar cálido y silencioso. Buenas noches, y déjate llevar, y sé sostenido, y duerme, y duerme, y duerme. Duerme, duerme, duerme. La linterna se apaga al fin, con suavidad, sin un sonido. Lo último del resplandor rosado se vuelve solo tibieza. Lo último de la tibieza se vuelve solo descanso. Lo último del descanso se vuelve solo sueño. Duerme, duerme, duerme. Buenas noches, buenas noches, buenas noches.